Ajâ dâ' ka nilai èlmo. La osa nya'-bânnya' èlmona, Pa'. Poko' akhlakka teppa', nèka sè èkabhunga bi' bhâlâ tatangghâ. La onjhâng èlmona pabânnya', tapè akhlakka tadâ', lo' kèra bâdâ bhâlâ tatangghâ sè senneng, para. Sajân bânnya' èlmona, sajân pènter, tapè sajân sombong dâ' bhâlâ tatangghâ, sajân dhân-bâdhân tèngkana bân saterrossa, para bu èlang èlmona ka'dinto. Tapè pas bâdâ orèng lo' patè ngartè, andi' èlmo sakadâr, tapè akhlakka moncol dâ' bhâlâ tatangghâna. Sampè' èkabhuto bi' bhâlâ tatangghâna, sampè' èkaparlo bi' bhâlâ tatangghâna. Nèka sè èkoca' orèng alèm, para. Akhlak sè bânnya', meskipun èlmo dhiddhi', nèka bisa anilai rajâ èlmona. Akhlak dhiddhi', èlmo bânnya', adâ' parlona èlmo sè bânnya' ka'dinto. Dhingèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ napa polè, Pa', èlmona bânnya', akhlakka saè, malar mandhâr na' poto dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ akadhi ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi mangkana dhâbuna ulama, para rabu. Èlmo ka'dinto bhârâng napa, Pa'? Bhârâng berrâ'. Èlmo ka'dinto bhârâng rajâ. Tergantung sè mèkol, para rabu. Bhârâng rajâ tergantung sè mèkol. Bi' ulama serrèng èbhândhingngaghi napa, para rabu? Èbhândhingngaghi sareng angèn. Angèn mon teppa' dâ' ghunong, ghunong lo' aghânjhâghân, Pa'. Tapè angèn mon teppa' dâ' rebbhâ, teppa' dâ' ka'-bhungka'an kènè', adâ' karèna ka'-bhungka'an, Pa'. Angèn ka bârâ', ka'-bhungka'an noro' ka bârâ', angèn ka dâjâ, ka'-bhungka'an noro' ka dâjâ. Èlmo dâ' nèka kèya, para. Èlmo bhârâng rajâ padâ bi' angèn rajâ. Dhâ' mon sè mèkol saè akhlakka, kowat mèkol èlmona, jelas, para rabu, ka'dinto sajân teppa', Pa'. Sajân bânnya' èlmona sajân sekken. Sajân bânnya' èlmona sajân tako' dâ' ka Allah. Sajân bânnya' èlmona sajân ngormat dâ' rèng seppona. Sajân bânnya' èlmona sajân saè dâ' bhâlâ tatangghâna. Tapè sènga' bâdâ orèng lo' bâbâ dâ' ka èlmona dhibi', sajân bânnya' èlmona, sajân sombong, para. Sajân bânnya' èlmona, sajân arassa abâ' malolo sè bhendher. Sajân bânnya' èlmona, sajân bângal dâ' ka Allah. Sajân bânnya' èlmona, adâ' karèna hokom èbâ-obâ. Nèka orèng kala ka èlmona nyamana, para. Dhingèrèng kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ papadâ bi' ghunong. Dâ' makal na' poto kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto sekken akhlakka, sehingga sekken padâ bi' ghunong, lo' terpengaruh bi' èlmona dhibi'. Karna para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Pa'. Èlmo ka'dinto adâ' bhidhâna bi' dhunnya, sènga'. Èlmo ka'dinto adâ' bhidhâna bi' pèssè. Èlmo ka'dinto adâ' bhidhâna, para rabu, bi' emmas sè bâng-tabâng kaulâ bi' sampèyan. Adâ' bhidhâna. Èlmo Qur'an, èlmo hadis, èlmo fikih, èlmo halal, èlmo haram, èlmo aghâma nè. Adâ' bhidhâna bi' sè èrè-sarè orèng dâ' Jeddah nèka, Pa'. Adâ' bhidhâna bi' sè èrè-sarè orèng dâ' Malaysia nèka, Pa'. Sè abhidhâ'aghi mangkèn amalla, Pa'. Mon èlmo ka'dinto ètoro', mon èlmo ka'dinto manfaat, mon èlmo ka'dinto èdhâsarè akhlak, baru èlmo ka'dinto tèngghi, Pa'. Tapè mon kèng coma andi' èlmo malolo, lo' ètoro', èlmo malolo, lo' bisa mabeccè' akhlak, èlmo malolo, lo' tako' dâ' ka Allah, para rabu, sajân bânnya' èlmona, sajân rajâ apoy narakana nèka, para rabu. Sajân bânnya' èlmona, sajân èna orèng sè lo' andi' akhlak kadhi ènto' bâdâna. Para rabu, mangkana Kanjeng Nabi lem sala sèttong dhâbuna dâ' remma, Pa'. "Inna li hadzal ilmi tughyanan ka tughyanil mal." Èlmo nèka andi' bangsat padâ bi' bangsadda arta. Dâ' remma arta kaulâ bi' sampèyan, para rabu. Orèng nya'-bânnya', ghellâ' non saporana. Sajân soghi, sajân sombong, Pa'. Èlmo dâ' nèka kèya, para rabu. Kèngè'è. Èlmo padâ, para rabu. Sajân soghi, sajân lo' nyapa dâ' bhâlâ tatangghâ. Sajân soghi, sajân megghâ' bhâlâ. Sajân soghi, sajân dhân-bâdhân sè ajhâlân neng embong bân saterrossa. Kaulâ bi' sampèyan sanètèngghâ' dinar bân dirham, sanètèngghâ' emmas bi' pèssè, pas kaloppaè dâ' ka sakitar ka'dinto, Pa'. Pas bangsat kaulâ bi' sampèyan, èlmo dâ' nèka kèya, Pa'. Èlmo mon sè mèkol lo' bâbâ, sajân alèm, sajân sombong, Pa'. Adâ' karèna orèng sè tak-sentak, adâ' karèna orèng sè napa sè èèna'aghin, adâ' karèna orèng sè lakar ghellâ' napa lo' èken-rèken bi' orèng, bi' napa, bi' orèng sè andi' èlmo ka'dinto. Anèka sè partama. Dhingèrèng kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, mangkana bi' ulama èlmo èbâghi duwâ', Pa'. Èlmo bâdâ sè manfaat, bâdâ sè lo' manfaat. Kanjeng Nabbhi nyo'on èlmo sè manfaat, para. Kanjeng Nabbhi sè lakar ghellâ' mahasoccè, Kanjeng Nabbhi sè salamet ka'dinto, ghi' nyo'on dâ' ka Allah malar mandhâr èparèngè èlmo sè manfaat. Padahal èlmona Kanjeng Nabbhi manfaat sadhâjâ, para. Ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pasadar bahwa kaulâ bi' sampèyan ghân andi' èlmona ghi' lo' ambu, Pa'. Bânnè pas marè ghân andi' èlmo. Tugas bânnè pas marè ghân alèm. Tugas kaulâ bi' sampèyan bânnè pas marè ghân pènter. Ngèrèng tèngghu akhlakka dâ' remma, amalla dâ' remma, ibâdâna dâ' remma. Mon ibâdâna lo' mangkat, akhlakka lo' sajân atamba, amalla la tadâ' parlona, makè la bânnya' èlmona. Para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka adâ' bhidhâna bi' rèng soghi, Pa'. Adâ' bhidhâna orèng sè alèm, sè lo' nampèn akhlak saè, sè lo' nampèn manfaat dâ' ka èlmona, sè lo' nampèn tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadâ' bhidhâna bi' orèng sè sombong kalabân artana. Ngèrèng dhân kaulâ mangkana para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, paghi' èlmo nèka èparampak bi' dhunnya, Pa', neng parèksaan. Para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bi' Kanjeng Nabbhi pon la èterrangngaghi dâ' kaulâ bi' sampèyan bahwa paghi' neng mahsyar, para rabu, orèng kènto bhâkal èpanggila bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpanggila kalabân pan-bârâmpan cara, Pa'. Èpanggil kaangghuy èparèksa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, ponapa sè èparèksa bi' Allah? Para rabu, sala sèttongnga sè èparèksa, napa? Dâri dhunnyana, "Wa an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqah." Dâri ka'dimma dhunnya sè èkollè kaulâ bi' sampèyan ka'dinto. Napa dâri jhâlân halal, napa dâri jhâlân haram. Bân èsabâ' ka kamma dhunnya sè èkollè dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Èghâbây napa dhunnya sè èkollè sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ? Napa èghâbây kasaèyan, atabâ justru sabhâligghâ èghâbây kama'siyadhân bân kadhusaan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nèka sè partama. Jhughân sè èparèksa bi' Allah, "Wa an ilmihi," bân dâri èlmona polè. Dipaghi' parèksaan dhunnya, parèksaan èlmo nèka arampak, Pa'. Parèksaan dhunnya bi' parèksaan èlmo nèka arampak. Nèka noduwaghi jhâ' èlmo adâ' bhidhâna bi' dhunnya. Ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ jhâ' kèng nyo'on èlmo saos. Mè' pas bisa andi' pèssè bânnya', lakona èpangghi, para rabu, èparèksa bân èpongsa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, mon la saè kasabâ, èparèksa polè, la wis kè' bâ'na lakona halal lambâ' neng dhunnya. Èghâbây apa pèssèna jiyâ? Adhu, kènto Pangèran èghâbây sombhângnga masjid, èghâbây sombhângnga pangajiân, èghâbây sombhângnga ana' yatim, kaangghuy abhânto bhâlâ tatangghâ sè lo' mampu bân saterrossa. Pon, nèka cokop. Sè sanapa? Kasabâ saè, jhughân nafakana saè. Marè, bhunten ghi' lo' marè, para. Ghi' èparèksa polè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo' parèksa polè ghâllu jiyâ malaèkat. La wis dhunnyana halal, èsabâ' dâ' bhârâng halal. Bâ' teppa' andi' dhunnya jiyâ bâ' èloppa'a dâ' ibâdâna. Akaè' ka ibâdâ, Pa'. Lo' èparèksa dhunnyana malolo. Akaè' polè. Nèka mon lulus, para rabu, wonten Pangèran dhâbuna malaèkat, nèka sè soghi, sè andi' dhunnya bân saterrossa, lo' kaloppaèn sè abhâjâng. Èparèksa polè bi' Pangèran, oh, iyâ la wis sukses jiyâ. Parèksa polè malaèkat, andi' dhunnya jiyâ, zakatta dâ' remma, hajjina dâ' remma, pon la sukses kabbhi, la lulus kabbhi. Marè, ghi' lo' marè, para rabu. Marè èparèksa ka'dinto, ajiyâ lambâ' sè ghi-soghi jiyâ andi' bhâlâ tatangghâ. Bâ' kaloppa'na dâ' bhâlâ tatangghâna teppa' andi' pèssè. Mon kaloppaèn, para rabu, ètahan ata juta taon, bahkan bisa jadi èsabâ' dâ' apoy naraka, para. Nèka dhunnya, Pa'. Lo' èparèksa coma dhunnyana bisaos. Parèksaan dhunnya ka'dinto, alèttè' dâ' parèksaan bhâjâng, alèttè' dâ' parèksaan pasa, alèttè' dâ' parèksaan hajji, alèttè' dâ' parèksaan bhâlâ tatangghâ. Pon la sukses, èngghi. Kaulâ bi' sampèyan andi' dhunnya sukses. Pon, lo' kaloppaèn dâ' ana' binè èngon, lo' kaloppaèn dâ' bhâlâ tatangghâ. Marè, ghi' lo' marè, para rabu. Ajiyâ lambâ' soghi, tapè bâ' tomana sè andi' arta jiyâ tomana rassa sombong dâ' ka bhâlâ tatangghâna. Mon kèng ghi' andi' arassa sombong, adâ', Pa', pakon tegghu' dâyina bân tongka'na, soro onjhebbhâ'aghin ka apoy naraka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka dhunnya, para. Hèsab ka'dinto. Hèsab ka'dinto lanjhâng. Mangkana dhâbuna para ulama, "Iyyaka wal fudul, fa inna hisabahu yatul." Sènga', patako' dâ' bhârâng bi-lebbi. Napa bhârâng bi-lebbi? Dhunnya sè lo' èkaparlo kaulâ bi' sampèyan. Napa dhunnya sè lo' èkaparlo ka'dinto, para rabu? Dhunnya sè lo' èsabâ' dâ' bhârâng saè nèka berarti dhunnya lo' èkaparlo, Pa'. Dhunnya adâ' parlona. La nèka hèsab bân parèksana paghi' bhâkal lanjhângnga neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èkaya'aghi dâ' man ka' kamman hèsab bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka para rabu, rèpot kaulâ bi' sampèyan manabi neggu' dhunnya. Dâ' nèka kèya para rabu èlmo, Pa'. Èlmo mon lo' manfaat, hèsab bhâkal lanjhângnga paghi'. Bâng lambâ' dhâddhi ustad, bâng lambâ' dhâddhi ulama, bâng lambâ' dhâddhi orèng pènter, bâng dâmma sè nyarè èlmo lambâ', teppa' apa enjâ', èamallaghi apa enjâ', sajân tako' apa enjâ', sajân ibâdâ apa enjâ', lulus, lulus para rabu saompamana. Pon nèka lulus, bâng andi' èlmo, bâng andi' ana', andi' binè, andi' tatangghâ. Mon bâdâ ana' binèna bân tatangghâna kalèro, bâ' èteggor bi' bâ'ângnga. Lo' èteggor, lo' lulus nèka, Pa'. Mon èteggor, èbâlâi bi' kaulâ Pangèran, kaulâ andi' èlmo, mâlèn ka ana', mâlèn ka binè, mâlèn ka bâlâ tatangghâ, pon lulus, para rabu. Marè, ghi' lo' marè, para rabu. Bâng andi' èlmo, teppa', dhâddhi ibâdâ ka bâ'ângnga, dhâddhi amar ma'ruf nahi mungkar dâ' ka binèna, dâ' ka ana'na, mâlèn dâ' ka ana' binèna, dâ' tatangghâna. Tapè bâ' tomana bâ'âng sombong bi' èlmona. Polana sè asurbanan, polana sè andi' titel, polana sè alèm, polana sè pènter, bâ' tomana arassa sombong, sakejjhâ' bisaos, para rabu. Nèka mon tomana andi' sombong, èlmona mangkèn sè narèk dâ' ka apoy naraka, para rabu. Tèngèrèng, èlmo ka'dinto adâ' bhidhâna bi' dhunnya, para rabu. Adâ' bhidhâna bi' dhunnya, namong sè abhidhâ'aghi èlmo ka'dinto napa? Amal bân akhlak. Èlmo ka'dinto manfaat napa bhunten, nambâi tako' napa bhunten, nambâi tawadhu' napa bhunten, nambâi ngormat napa bhunten, dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mon sajân nambâi ibâdâ, bân sajân nambâi pangatako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka bhâru bisa èkoca' èlmo manfaat. Tapè mon sabhâligghâ, nèka para rabu èkoca' èlmo sè lo' manfaat, sè justru sajân bânnya' èlmona, sajân pènter akalla, sajân tèngghi titella, sajân bânnya' sèksa'an sè èambâ'âghin sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr padâ salameddhâ sadhâjâ. Amin. Allahumma. Mangkana para rabu dhâbuna para ulama, kaulâ bi' sampèyan sè andi' èlmo nèka jhâ' nga-bhunga, para. Sajân rajâ tanggung jawab, Bapa'. Bahkan bânnya' ulama adhâbuwâghin, "La yanbaghi lil alim an yafraha bi ilmihi illa ba'da mujawazatis sirat." Lo' parjhughâ rèng alèm bangga kalabân èlmona, kecuali paghi' san marè nètè. Karna kaulâ bi' sampèyan sè èpangghi jhâ' andi' èlmo manfaat, lo' manfaat, mangkèn san marè nètè, Pa'. San marè nètè, para. Salama neng dhunnya kaulâ bi' sampèyan ghi' lo' èpangghi èlmo ka'dinto. Napa sajân nambâi molja paghi' neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, naudzubillah. Napa sabhâligghâ, sajân nambâi duka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, maka ngèrèng. Abâli polè dâ' sè èadâ'. Mon èlmo ka'dinto padâ bi' dhunnya sè partama, so'on pa' dâ' ka Allah. Kaulâ bi' sampèyan akadhi ator sè èadâ', dhunnya jhâ' ngambuwâghin sè pèlak lako. Bânnya' orèng pèlak lako lo' andi' dhunnya. Bânnya' orèng sè lo' pèlak soghi, para rabu. Ghi' padâ. Èlmo jhughân dâ' nèka jhâ' ngambuwâghin ustadhâ, jhâ' ngambuwâghin pottrana sè pènter bân samacemma. Sadhâjâna ka'dinto paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èghâressa mangkèn san la leppas dâri madrasah. Sè èghâressa mangkèn san la kalowar dâri pondhuk, para rabu. Bânnya' na'-kana' è pondhuk lo' jhi-ngajhi, tapè san palèman andi' madrasah. Bânnya' neng pondhuk bhâjheng, pènter, alèm, dhâddhi ustad, tapè san palèman dâ' compo'na, naudzubillah, lo' andi' santrè makè sèttong, para rabu. Dhâ nèka paparèng dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ bi' dhunnya, para rabu. Dhâddhi ngèrèng pessen sè partama, èlmo kaulâ bi' sampèyan nèka so'on pakaadâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, para rabu. Pakaadâ' salaèn usaha kaulâ bi' sampèyan sebagai wali morèd, usaha sebagai ustad, jhughân usaha'aghin dâ' kana'-kana', pottra-pottrè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, namong sè lebbi penting dâri ka'dinto, sè ustad, sè wali morèd, jhughân sè na'-kana' ngajhi ka'dinto, pakaadâ' Pangèran. Polana sè aberri' èlmo, Allah, jhughân padâ bi' sè aberri' dhunnya, jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la kala èlmo padâ bi' dhunnya, saharossa dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èsartaè kalabân usaha dâri wali morèd, usaha dâri para ustad, usaha jhughân dâri morèdda dhibi', malar mandhâr sadhâjâna èparènga kakellaran. Amin. Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, untuk salanjudda ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, untuk salanjudda ngèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ jhâ' kènè'aghin papangghiyân è malem mangkèn nèka, para rabu. Panjhennengngan lo' toman along-polong, para wali morèd nèka sè apolong ka madrasah sataon sakalèyan. Mon bâdâ imtihan bân ikhtibar, sajjhâm 2 jhâm kadhâng. Ngèrèng kaulâ panjhennengngan sadhâjâ jhâ' kènè'aghin kasempadhân è malem mangkèn ka'dinto. Karna napa saos sè aropa ibâdâ, para rabu, lo' napa, lo' parjhughâ èyènthèngngaghin. Tako' malem mangkèn ka'dinto sè bisa dhâddhi sabâb jembhâr dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ paghi' neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan sè lesso, panjhennengngan sè paya, panjhennengngan sè lo' ngartè, panjhennengngan sè ngantok bân samacemma, jhâ' kènè'aghin, jhâ' arassa tadâ' parlona bân samacemma, karna bellum tanto papangghiyân è malem mangkèn ka'dinto sè bhâkal dhâddhiyâ sabâb mapolong kaulâ bi' panjhennengngan paghi' neng sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Jhughân sabhâligghâ, para rabu. Ma'siyat napa saos jhâ' kènè'aghin. Tako' ka'dinto sè dhâddhi salèngka' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Conto, para rabu, kaulâ pas torona. Lambâ' bâdâ orèng, Pa', tokang mèkol kaju dâri pasar, ngala' opa, mon bâdâ orèng mellè kaju èpèkollaghin, para rabu. Para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, alako tokang ngala' opa mèkol kaju ka'dinto aon-taon. Sasèttong bâkto para rabu dâpa' dâ' ka compo'na, èngghi, mèkollaghin kajuna sèttong orèng, dâpa' dâ' compo'na, para rabu èsabâ', pas ngala' dhiddhi' èghâbây kè'-congkè', Pa'. Èghâbây kè'-congkè'. Kajuna orèng sè èangko'aghina kè' èkala' èghâbây kè'-congkè'. Pon, marè sataon, 2 taon, 3 taon, pas matè, para rabu, orèng sè tokang kaju ngala' opa ka'dinto sèdhâ. Para rabu mè' bâdâ sèttong tatangghâna amèmpè, para rabu. Sampon sèdhâ sekitar ollè 10 taon amèmpè. Sèdhâ ollè 10 taon amèmpè, "Kè', bâ'eng la matè tèya ollè 10 taon. Alako apa neng alam kobhur?" "Adhu, ella, Kè'. Alam kobhur, sadhâjâna engko' èparèksa bi' malaèkat jâ lulus kabbhi. Tang bhâjâng sukses, alhamdulillah, zakat, pasa, ibadah dâ' Allah. Kè' engko' andi' sèttong kalèro, sampè' satèya urus lo' dhik marè." "Arapa?" "Engko' lambâ' toman ngala' kaju dhiddhi' èghâbây kè'-congkè'. La, jiyâ karna orèng sè andi' kaju sampè' satèya lo' matè. Ajâ dhâddhi parèksaan neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè marè alèngghi' mon sè andi' kaju matè." Karna lo' èpangghi, Pa'. Sè andi' kaju lo' èpangghi, napa renna èkala' kè'-congkè'na, napa bhunten. Sè andi' kaju ghi' lo' sèdhâ. Sè andi' kaju ghi' lo' dâteng dâ' alam kobhur. Padahal nèka kèng kè'-congkè', para rabu. Lo' amèt ngala' kaju, nembil kaju. Sakadâr kè'-congkè', 10 taon lo' dhik marè urusan, Pa', ghi' ètahan. Nèka mon karè tèca' napa? Mon karè èangghep salèngka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâreng kènè' ka'dinto, para rabu, pas abit urusan. Ngèrèng mangkèn dhâbuna ulama, ma'siyat napa saos sè kènè' bân sè rajâ, jhâ' ènthèngngaghin, tako' nèka sè dhâddhi sabâb salèngka dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ paghi' neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr padâ salameddhâ kabbhi. Amin, Allahumma. Ibadah makè kènè', para rabu, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin jhughân jhâ' ènthèngngaghin. Jhughân para rabu, sèttong conto sè rapa Imam Ghazali. Imam Ghazali kènto orèng alèm, bânnya' èlmona, bânnya' kètabbhâ, amar ma'ruf nahi mungkar, molang dâ' man-ka'kamman, para rabu. San la sèdhâ, èkamèmpè sareng sala sèttong santrèna. "Imam Ghazali, panjhennengngan ampon sèdhâ. Alako napa panjhennengngan neng alam barzah? Ponapa kèrana bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èparèngaghi dâ' panjhennengngan neng alam barzah?" "Adhu, alhamdulillah. Engko' la napa molèn engko' matè rè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamolja, èberri'in kamar, èberri'in tana, èberri'in kasennengngan pon èbitong kabbhi." Santrèna mator polè, "Ponapa, Imam Ghazali, ghânjhârân sè palèng rajâ Sampon panjhennengngan sèdhâ sè èghâressa sareng panjhennengngan, sampon panjhennengngan ka'dinto sèdhâ. Imam Ghazali ajâwâb, "Pa', napa?" "Engko' lambâ' toman les-nolès. Orèng kona lambâ' mon nolès ngangghuy mangsèn, Pa'. Ngangghuy mangsèn. È bâkto nolès jiyâ bâdâ lala' ngènom. Lala' arjhâng ngènom tang mangsèn. Engko' ambu sè nolès, karna engko' nèser dâ' lala' sè arjhâng." Ètorot bi' Imam Ghazali sekitar 5 detik. Lo' sampè' samennit, Pa'. Nèser ka lala' napa 5 detik. Ambu sè nolès, baru lala' san la marè ngènom mangsèn, la ngabbher polè, nolès polè. Lha, sabâb tang bellas ka lala' jiyâ, sabâb tang èsto ka lala' jiyâ, ajiyâ sè palèng bânnya' narèma ghânjhârân engko' neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhârâng kènè' nèka, Pa'. Padahal Imam Ghazali andi' ibadah sè lebbi rajâ. Imam Ghazali andi' èlmo. Imam Ghazali andi' kètab. Imam Ghazali bhâjheng bhâjhângnga. Imam Ghazali bhâjheng Qur'anna. Imam Ghazali bhâjheng ibadahna dâ' Allah. Sadhâjâna ètarèma bi' Allah. Sadhâjâna dhâddhi ghânjhârân. Tapè sè palèng rajâ bellas ka lala', Pa'. Dhâddhi ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, ibadah kènè' napa saos jhâ' ènthèngngaghin. Tako' nèka sè paju dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' nèka kèya dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mungkin lebbi bânnya' ibadah sè lebbi rajâ ètèmbhâng parkompolan malem mangkèn, Pa'. Panjhennengngan sè usaha ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi ibadah sè lebbi rajâ ètèmbhâng parkompolan malem mangkèn, sè coma sajjhâm, 2 jhâm, sala kalabân lesso, kalabân paya bân samacemma, ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ jhâ' ènthèngngaghin. Tako' malem mangkèn ka'dinto sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèngghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ paghi', dhâ' sanapa, èpalancar bân èpajembhâr sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Para rabu, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin sè palèng ahèr panjhennengngan ajâwâb onḍhângan madrasah ka'dinto, anèka mènangka nampa'aghin kaghâtèyan, Pa'. Nampa'aghin ghâtè dâ' aghâma, ghâtè dâ' madrasah, ghâtè dâ' para ustad sè ajuwâghin èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urusan ghâtè nèka kadhâng parlo sampè' paghi', para. Urusan ghâtè kènto kadhâng ètarèma bi' Allah, makè sampè' paghi', paghi', para rabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala san manggil manossa kènto, manossa bâdâ tello', para rabu. Bâdâ sè èpanggil bi' Allah, bânnya'an bhâghussa. Èparèksa bi' Allah, ta' bâ'â ngalambâ' sè iyâ, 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 iyâ. Èbitong dhibi' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, para rabu. Sadhâjâna ibadah, sadhâjâna dhusa èbitong bi' Allah. Lah nèka bâdâ orèng sè bânnya'an bhâghussa, bânnya'an bhâghussa maso' bâdâ orèng sè èpanggil, para rabu, bânnya'an jhubâ'na. Ta' bâ'ângnga, iyâ, lambâ' sè alako rèya, sè alako rèya, sè rem-nyerrem, malem rèya, tangghâl rèya, bulân rèya, bân saterrossa. Bânnya'an jhubâ' maso' bâdâ golongan sè martello' padâ. Ibadana padâ sareng ma'siyadda, para. La orèng mon padâ ibadah bân ma'siyadda ka'dinto, ètahan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala neng sèttong ghunong sè èkoca' Ghunong A'raf. Bâdâ sèttong orèng èpanggil bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, para rabu, ternyata padâ, Pa'. Lakè' bâng lo' bisa maso' sowarghâ, lo' bisa maso' naraka. Ibadana bân ma'siyadda bâng padâ 100. Tapè jhâ' sa'-kasa', mon bâ'âng terro, napa mon bâ'âng terro maso' sowarghâ bi' engko' èbâlâna, yâ? Wa' abâli polè ka mahsyar, jhâ', dâ' orèng sè bânnya', jhâ'. Mènta ghânjhârân dhiddhi' bhâi. Jhâ' sampè' sakilo, 2 kilo. Ngala' ghânjhârân saokora bilis cokop. Para rabu, orèng kènto abâli ka mahsyar, entar ka emma' lo' èberri', entar ka embu' lo' èberri', entar ka tarètanna lo' èberri', entar ka majhâdhi'na lo' èberri'. Para rabu, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, bit-abit apangghi bhâreng bân tatangghâna. "Kè', bâ'na alako apa è dinna'?" "Adhu, la engko' marè èpanggil bi' Allah. Ternyata santang amal èparèksa padâ bhâghus bi' jhubâ'na." Dhâbuna Allah, "Engko' lo' bisa maso' naraka, engko' lo' bisa maso' sowarghâ, kodhu ètahan neng Ghunong A'raf. Tapè engko' poko' ollè ghânjhârân dhiddhi' bhâi, bisa maso' dâ' sowarghâ." Para rabu, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, anapa mè' tatangghâna nèka sè aberri', Pa'? Tatangghâna nèka sè ghâtè, tatangghâna ka'dinto sè nolong. Bi' emma' lo' èberri', bi' embu' lo' èberri', bi' tarètan lo' èberri', bi' dhi'-majhâdhi' lo' èberri'. Ternyata sè lambâ' tatangghâna, Pa'. Lakè', ya' tang buku celleng kabbhi, rè. Adâ', tang ibadah adâ' sè ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yâ engko' kèng andi' ghânjhârân dhikkèr, nè'-kènè' enga' bilis. Yâ lè bâgiyâ ka bâ'eng, ka. Makè iyâ engko' lo' kèra salamet kèya, lo' kèra bisa maso' sowarghâ kèya. Makè iyâ laghi' sanè panggil bi' Allah, engko' mostè maso' naraka kèya. La san-mèsan ka tang buku celleng kabbhi, tang amal napa jhubâ' kabbhi. Yâ kèng andi' ghânjhârân padâ bi' bilis laghi, bâ. Èbâgiyâ bi' engko' ka bâ'engnga. Mangkat para bhunga orèng ka'ènto' mèyos dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala parèksanè, dâ' remma ollè, yâ? Èngghi, Pangèran. Dân kaulâ nèka apangghi sareng tatangghâ, sadhâjâna amal jhubâ' kabbhi, kèng andi' ghânjhârân saokorra bilis. Dârina potos asa, dârina potos pangarep, la lo' kèra salamet kèya, ghânjhârân èbâghi dâ' dân kaulâ. Allah pas adhâbu, adhu, neng mahsyar enga' rèya, neng arè kèyamat enga' rèya, bâ'eng ghi' andi' tatangghâ sè nolong, yâ. Bâ'eng ghi' andi' tatangghâ bellas, bâ'eng ghi' andi' tatangghâ ghâtè. Tang bellas lebbi bânnya' ètèmbhâng langngè' bân èssèna. Tang bellas lebbi rajâ ètèmbhâng bhumè bân èssèna. La wis, olok bhâreng bâ'eng jiyâ, la alèmbâi wâ'-duwâ'ân maso' dâ' ka sowarghâ. Dhingèrèng dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è malem mangkèn, meskipun sajjhâm du jhâm ka'dinto, bânnè kèng sakadâr ghâtè dâ' tatangghâ, Pa', ghâtè dâ' aghâmana Allah, ghâtè dâ' madrasah, ghâtè dâ' para ustad, ghâtè dâ' ka èlmo. Para rabu sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, malar mandhâr, lèbât moljâna èlmo, lèbât moljâna ulama sè ajuwâng èlmo molaè lambâ', lèbât barokana ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè abhâkta èlmo ka'dinto, malar moghâ papangghiyân è malem mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ ratora dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ paghi' patang angkès neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèngghâ kompak sabhâlân satatangghâ'ân akadhi malem mangkèn padâ maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, ampon dâpa' dâ' 6.30, bân insyaallah dân kaulâ la dâpa' sajjhâm, kèra nyokobhâghин pamator saka'dinto bâdâna. Kèrana sadhâjâna sala lopot korang lebbina, ta' langkong nyo'on sapora, namong malar moghâ lèbât papangghiyân è malem mangkèn, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè ampon akompol è ka'dinto tempat, malar moghâ lo' palèmana, lo' aghinjhigâ dâri tempat ka'dinto, kacuali èsapora dhusana sareng Allah, ètekkanè sadhâjâna hajhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebbi-lebbi è dâlem bab na' poto, sadhâjâna morèd, sadhâjâna para rabu, na' poto dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè nuntut èlmo è madrasah ka'dinto, ètontona sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèngghâ ollè èlmo sè manfaat, akhlak sè molja, dhâddhi generasi sè bisa abhâkta kamoljâ'ân dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Hadza wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، وأعنا فيه على الصيام والقيام وحفظ اللسان. اللهم اجعلنا فيه من صوامه، واجعلنا فيه من قوامه، واجعلنا فيه من عبادك الصالحين المقبولين، ولا تجعلنا فيه من عبادك الطالحين المردودين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، فقهنا في الدين، واجعلنا علماء عاملين هداة مهتدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما جهلنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما جهلنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما جهلنا. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. بسر الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.